Rohingya koumottú, moloi sáb ókkolóttu waz gorá foribó de, nizor koumor difayi báiyaindólla. Difayi báiyainde jihad gorédde, nizor koumolla, nizor dinolla, nizor zobinolla. Hotá yían be waz mazé yían be hoó foredde, yían be gorá foredde, yíanor mazé be hái mara foredde. Mastor sáb, moloi sáb, onora beggúnottú siyasot yíanot gorá foredde, eçé ar honó siyasot nái. Rohingya koumottú ar honó siyasot nái, ar honó waz nái, ar honó tokolif nái, ar honó has nái. Ekkán be koumottú, fura koumottú gorá foredde. Fura koumolla ekkán be foroz óiye de. Ehónor hálotot, ehónor ottór mazé fura koumottú jihad gorón, difayi gorón, nizor wotonolla, nizor koumolla, nizor zatilla, nizor zaga zobin don sompottilla. Yían be foroz ham óiye de ehón. Wazor bad do, ehón mazé asé kisimor kisimor tokolif, waz wagaira, inore bad di waz ekkán goró. Yíanore kamiyabi zodi gorí faro, tóile ar gín de asé onorálla buli waz sóiyi óibo de. Ehón de asé waz, hakikoti waz de asé ehón difayi báiyaindór uore takot gorí don. Difayi báiyaindóre de asé powerful banai don. Nizottúno hái mari de asé ham yíanor mazé dohól don, ar fura koumoré de asé ham yíanor mazé dohól dibálla, ham yíanor mazé uzai faribálla, ham yíanor mazé zaibálla, hái maribálla. Fura koumottú de asé waz yían gorá foredde, koumoré de asé rasta yían dahái diya foredde, koumoré rasta yían batalai diya foredde. Ar gín de asé honó fotowa diya, waz gorá, en gorá, on gorá, iín honó ehón foroz noó. Iínoré zodi se asól fis diyóre zodi se iín loi fori táhó de óite gile, tuáñrar uore gozob aibó, tuáñra asólla fis di, Allar hókum, Allar nobir torikaré fis di, ehónor mazé arekkán loi duñródde, tuáñrar de asé gozobor entezam goró, moloi sáb, ustad sáb, mastor sáb ókkol. Tuáñra hókkan nogorí oinno gán zodi goró de óite gile, tuáñra de asé Allar gozobor entezam goró, entezar goró. Yían hoiyúm, fura koumottú ehón foroz óiye de honnán, jihad gorón, difayi gorón, nizor koumolla, nizor wotonolla, nizor maa boinor bodola loibálla. Óre maa boinor uore hát zon Mog de asé zena gorér, eçé tuñí de asé, há? Uda nuwasor waz gorí gorí táile óibo né? Óre nizor decá hári loibálla, gór bari hári loibálla, há? Tuñí eçé de asé fotowa loi, nomás fora loi, ehónor mazé de asé waz íin gorí gorí táile honó noóibo. Íin gorí gorí táile noóibo, íin goríbar ottó noó ehón. Ehón fura koumottú óiya di neeliyóre de asé Arkan góli, Mogoré duñrai nizor gór bari, nizor zaga zobin, nizor woton, nizor dec, nizor Arkanoré de asé, ar nizor Arkanottú Mogoré duñrai neelai di, nizor górot nize zon, nizor górot nize zon, nizor decót nize zon, nizor maa boinor bodola nize lon. Ham yían be foroz óiye de ehón, oinno gín noó, oinno gín loi tanatani dile tuáñrar uore Allar gozob óibo, e hotá hoiyúm. Há, demak somoddar ókkole onora báfi saile lot faiba. Fura koumottú yían be foroz óiye de, yían be goró. E hotá hoiyúm. Beci icca hoó forer buli hoóite gile, fura Arkanor mazé zedún manúic accíl, tin bar dóri dui bar manúic de asé Bangladecor kemot, Bangladecor cere cere 15, 16 lak, 16, 17 lak manúic. Onora de asé Arkanor dháke, Allam faraile mottor onora gór bari, onora zobin, onora dec. Etolla ekkán Bangladecor mazé, Bangladecor kemor mazé ze Ruáingga báiyain bóinain asé, onoráre hámica target gorí hoó foré de kiyólla, onora zikká hái maro ikká kamiyab óibo. Onora ziyán goittó só yían óibo. Fura koumolla. Onora zodi otón haraibálla só, otón hári zaibói, onora otón faibálla buli saite gele, onora otón faiba. Kiyólla majority beci onora Rohingya koumor. Hétolla onorare de asé hétab gorí hoó foré. Te añára bidecóttu beggín dekír, ehón mazé asé, añárattú ehón ham foroz óiye de yián. Waz gorá foillé yiánolla gorá foribó. Hé? Kodom barailé yiánolla bara foribó. Hé? Ehón mane ze honó ekkán ham gorá forer, serof yiánolla baade ar honó ekkán añárálla buli ehón zorurot noó. Añárattú ehón foroz óiye de, ehón zorurot óiye de, añárar dec banon, añárar dec toiyar goron, añárar dec faltu Mog ókkol hári loibólla yián ettú de asé neelai loon. Mog ókkole duñrai duñrai mariyóre añárar zaga zobin dohól goron. Ehónor mazé añárar de asé górbari, añárar zobin, añárar dec dohól goron. Fura ehónor mazé bidecitta dahait Mog ókkolottu añárar zobin añára de asé hári loiyóre añárar górot añára zon, añárar zobin añára dohól goron. Yián be ehón foroz óiye de fura koumolla. Aci bocce bura óite dule no fua óite un beggúnottu foroz óiye de añárattú ham yián. Kiyólla nizor zobin zargói, nizor otón zargói. Hé, Bangladecor mazé honó, Bangladec honó tuáñrar zobin no, tuáñrar dec no. E duniyar uore tuáñrar dec óile Arkan be Arkan. E duniyar kúlor bútore arekkán de asé honó ekkán Rohingyar dec nái. Arekkán honómikká Rohingyar dec nái, nái, nái. Arekkán be Rohingyar dec. Fura duniyai zane, fura koume zane. Age no zanilé ehón zani giyói. Ki onora tuáñrar dec, tuáñra, hé, behazor hotá hoi, behazor waz gorí, behazor hotá. Hái mariyé de tuáñrar otón tuáñra hárai no felaiyó. Toi etolla hoiyúm de báiyain, tuáñrar zobinolla tuáñra kucíc goró, tuáñrattú ham yián baade ekkán baade ham nái. Emon mazé asé, golla rastar mazé hái mari mari, gollat foisa hamai hamai, ehónor mazé gollat hórkot gorí gorí ere de tuáñra de asé, Allar ducmon no boinno, nizor golla rastar mazé hái no maijjó. Asól ziyán sóiyi rasta yíanor mazé fíri aijjó goi fura koum. E hotán húciyari diyóre fura koumoré hoiyúm, onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum. Toi lekin Rohingyattu nizor hók yián faite ki gorá foribó? Nizor báca Rohingya thalot aiyóre hotá hoilé nizottú zibá báca asé tuáñttú íba estemal gorá foribó. Héen no né? Héen dheikká hotá, on dheikká hotá híin hoi no faribó Bangladecor báca híba. Toi Rohingya Bangladecor báca no zane de beci hom, buijjó niya? Bekkúne buzéyo, hoiyó fare de asé, hotá buijjó niya? Tarfore yó saade maáin no goijjó hoóde yián óilde ín boinde Bangla báca óibo, buijjó niya? Añárar decór hotá óilde ki aib no goijjó, hotá híyan hoibó diya, hotá no buzó. Toi nizor báca híba, nizottú hók faite ki nizor báca age sola foribó. Ekkán hotá só, Arakan Rohingya Salvation Army, yíanottú buzá foribó, Rohingya zatittú buzá diya foribó na, ar zonottú buzá no foribó. Arakan Rohingya Salvation Army háiyi báca beggín zaniya, tarár bútore háiyi báca zane de báiyain ókkol asé. Toi tará kiyólla no hoó, alatul ki hoó tará, tará alatul hoóidde híyan óilde Arobi hotá yá. No buzó? Toi hítara báca añárar híba loi ekutí hoóat táke de. Honó báca no gola. Honó hoda hotá hoité tará honó báca no golara. Yiánoré añáráttu buzá foredde. No buzó báiyain? Toi héndilla ari. Toi añárar bácar mazé háiyi báca góilla hás gorí. Kiyólla añárar íba elóm sára báca de tólla. Háiyi báca bekkín góilla. Goillé óileyo añáráttu uzu hotá ibá, añárár héçe hoóbo de Bormá tui tai, tuñí tai hotá yián hoó de eri, añárár bácat. Bangladecór mazé one bebár goré. Toi yían óilde ekkán izzot héen eriya báiyain, buijjó niya? Añáráttu zeénto tuñí tai izzot asé, ítarattú Bangladecór mazé bácar mazé one híyan saáde beca beci izzot. Toi héene saáde hoó de eri. Tobe añáráttu saáde uán nizor báca híba, zeçé zaiba zo híba age táa foribó. Nizor decóitta kuwalaiti, arekkanor kuwalaiti nizor báca age táa foribó. Bangla báca golai di diyére onorá hotá hoódde, añárár búl óde hontú, lombor wanot héttu, añáráre Bangali dhake de hontú, héntu, buijjó né? Eçé dec bidecór mazé Saudi Arabor zobinor mazé óite Ruáinga, añára Ruáingaye Ruáinga báca no zane de asé, eçé óiye de fuainde, hotá buijjó né? Ítara Arobi báca loi zibon féladde asé. Nizor Ruáinga báca íba foórai félaiyé de asé. Kiyólla foórai faijjé? Maa bafe cíkkita no de de, híyantu foórai faijjé de, buijjó né báiyain? Lombor wan ottú maa bafottú cíkkita ze nizor dec ziyánor híyanor báca íba age fuaindóre hoói diya foribó. Tottú báca íba age táa foribó, eddin to eddin tottú íba tor báca loi tor dec tottú lagibó, tor decót tottú zaiyó foribó. Íba foórai no fari baade oinno báca tui aní faribi de, hotá yían báiyain no rakúa, buijjó né? Hétolla híyan fuaindóre dhimán híyan rakíto, fuainde aijja nizor zubanor báca foórai féle Arobi hotá loiyóre Saudi né ki ótoddó no faiba, hotá buijjó niya? Toi héndilla óiye de bicí asé eçé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.